Bai un tiki mas profundo atrobe den bo Palabra pa saka e lèsnan importante ku nos a lesa awemente den e matutina. I Señor yuda nos pa nos por ta den e lado di esnan i na e banda korekto, Señor, di esnan ku ta obedesé bo, esnan ku di bèrdat ta warda bo mandamentunan i tin e testimonio di Hesus. Danki Dios, danki Tata, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Ok. Nos tin nos dilanti e matutino, de bèrdat? Anto nos a studia, lesa, mihó bisa, e versíkulo 12 di promé Juan 5, ku ta bisa, Esun ku tin e Yu tin e bida, esun ku no tin e Yu di Dios no tin e bida. Awor, mirando esaki, mi rumannan, e ta si mi kòrda riba Juan, kapítulo 5. Pasobra e mesun Juan aki ta skibi tambe algu mas en asi ta versíkulo 17, versíkulo 17, Juan 5, ta 15. Den purá aki. Just check, Juan 15. Check. Kaminda ta bisa, boso ta skrudriñá e skrituranan. Si ruman, wak si kos ta den mi mente, pero mi no por hañ'é kompletamente den mi mente. Si tin ruman ku sabe bo bisa mi. Juan 5, e ta Juan 17, 5. 39. Abli? Juan 5, 39. Juan 5, 39, ta len. Mi por, mi por lese? Sí, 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 sí. Boso ta skudriñá e skrituranan, pasobra boso ta kere ku ta den nan boso tin bida eterno. I ta esakinan ta duna testimonio di mi. Juist. I boso no kier bin serka mi pa boso por tin bida. Juist. Mire, tremendo. Danki, hermana. Eso mire, mi sa te Juan 5, 5, pero unda di Juan 5 e kos a falla nan di mi mente. Ok, tremendo. Danki, hermana Glenda, pa haña e teksto. Ok, dus e ora ei, Hesus di bisa, Boso ta skrudriñá Skritura, pasobra boso ta kere ku ta den nan boso tin bida. Pero kiko hende no ke hasi atrobe? E hende No no ke bin kier. saka Hesus. Sí, abo ta kita stroba hende bin saka Hesus anto? A mi, ora ku ta mira e skuridat, bo tin bo tin miedu pas bo e no eksponé bo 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 cosa bo bo maldat ku tin den di bo. Bèrdat, bèrdat, bèrdat. Tambe ta un bon punto, hermano Glenn. E ta un bon punto. So, m'a lese un kaminda, m'a lese un kaminda, pero promé ku mi bai nan, nan mi skucha mas opinion di rumannan. Ke men di Juan ta bisa, esun ku tin e yu, tin e bida, esun ku no tin e yu, no tin e bida. Pero Hesus ta bisa, e e kos ta ku nos ta skrudriñá Skritura, pasobra nos ta kere ku tin bida den dje, pero tòg nos no ke bin seka dje pa haña bida. Ta kon e koe ta hinká den otro? Mas ruman, papia ku mi. E ta straño, no? Mi ta mira e fariseonan ku tabata hasi esaki. Anto tòg nan tabata rechá Hesus pa motibu di orguyo, envidia i pa motibu ku nan no kier a kambia, nan kier a keda ku manera ku loke tabata bon den nan mes bista. Ya. Ok, ok. Ke mas? Ke mas? Amen. Ami tambe ke bisa algu, mi ruman. E ta bèrdat ku nos no ke yega na, nos no gusta lei, no? Nos no ke tene nos mes na regla. Nos gusta libertat. Nos ta kuminsá ku libertat, anto nos ke biba liber. Loke nos kier nos ta hasi e momento ku nos kier. Pero serka Hesus, e tin su mandamentu, e tin su leinan, su statutonan ku nos tin ku tene nos mes na dje. Di kual esei eigenlijk ta hasi nos liber di bèrdat. Nos por sa tin bia ku nos ta liber, pero ta katibu nos ta. Ya, ya. Pensando ku nos ta liber, nos ta katibu, ya. Asina mes. Ok, di mas persona? Nos ta bai, nos ta bai na e, e, e bom di asuntu, ya. Ke men, nos no ke bin, tanto no lubida, e di boso ta skrudriñá e skrituranan. Ta boso ta kere ta den nan boso tin bida. Ke men, e hende ta lesa e Bijbel, si. Amen. De verdad? Pero e, e, e no ta wòrdu transformá dor di dje. Amen. Mi ruman, ta bisa, un kos e ta bisa, mi no ta kòrda na unda presisamente, ke ta bisa ku e shete muhé ke tene e un hòmber, pero solamente e nòmber nan ke, i nan no ke nada mas ku e e solamente e nòmber. Ke men e shete iglesianan, nan ke tene na e e Hesus, pero nan no ke lo, nan no ke sigui su mandamentunan. Ja. Juist, juist. Esei ta den Isaías kuater. Amen, amen. Mi tin un mas, mi tin un mas. Na Hageo, na Hageo dos, e ta bisa, bintitres ta bisa, Riba e dia ei, Señor di ehérsitonan ta deklará, lo mi tumba bo, Zorobabel, yu hòmber di Salatiel, Mi sirbidó, Señor ta deklará, Lo mi hasi bo manera un renchi di seo, pasobra mi a skohe bo, e Señor di ehérsitonan ta deklará. Ora mi a lesa e pida akí awe mainta, anto mi a kòrda riba Saulo ku a bira Pablo. Sí, e nomber ta bon. Anto mi ta mi ta esei a pone mi kòrda, anto mi ta bisa e hendenan hopi bia nan ta nan ta siegu keriendo ku ora ku nan ta esaki tambe a siña na e salatielnan no. Anto bra nan ta hasi tur loke kere ku ta ta nan mes riba nan mes forsa bon anto nan no kier a rekonosé Hesus. Te ora ku Hesus a bin serka ami mi ta kome e ku e ehèmpel di sa di Pablo. El e mes el a bini anto e ora el a bis'é asina ku e mester bringa kontra di e punto di herunan pasobra el ta hopi difisil anto el a hasié un sirbidó p'e. Dus ami ta kere ku hopi bia e nos nos ta bringa kontra di loke Dios a pone ku ta su yu, nan kere nan no ke tuma e yu, nan ke nan ta rechasá e yu. Anto ta pasobra ku nan ta kere ku nan tin tur kos den e skrituranan mes, manera ku Pablo a hasi. Dus ya, ami ta kere ku un parti tambe di orguyo, pasobra un bia tambe nan a bisa Hesus asina ki, Si, nos ta yunan di Abraham. Juist, juist, ja. Dus, Tremendo. Mi ya, Ageyo kuantu laga ta? otro sigui papia. Ablief? Keda? Glenda, Abeyo, Ag. Ageo, Ageo dos trinta i nuebe segun mi. Of Ageo dos den final. Sí. Ya, ya. Tremendo, tremendo. Awor nos ta bayendo un kaminda aki. Pasobra, kòrda bon, nos ta, nos ta bai studia e, e, e diferensia kon bin Hudas a kedi nan i kon bin Juan si a yega na wòrdu transformá. Awor nos tin ku komprondé ku e e matutina ta sali duna nos e promé Juan ei, ku esun ku tin e yu tin bida, esun ku no tin e no tin bida. Ke men hende ta ninga bida, ninga bida, ninga transformashon. Promé ku mi bai pa e man di, mi tin wak ta Cedro Soto i Soto Sherwin, nos bai den Juan tres diesnuebe. Juan 3, 19. Sí, nos ta lesa e ora ei te ku 21. Sa si ku Juan ku ke lese? Juan 3, 19 te ku 21. Mi ruman, mi ta lese. Sí. Na 19 ta bisa, I esaki ta e kondenashon ku e lus a bin den mundu i hende tabata stima e skuridat mas ku e lus, pasobra nan echonan. tabata malu. Pasobra esun ku ta hasi maldat ta odia e lus i no ta bin na e lus, pa su echonan no wòrdu eksponí. Ma esun ku ta praktiká bèrdat ta bin na e lus, pa por wòrdu manifestá ku su echonan ta wòrdu hasí den Dios. Amèn. E teksto aki ta splika tur kos. Amèn. E teksto ta splika dikon nan no ke binse ke yu. Pasobra e karakter di Hesus mes tabata un un reprenshon. Kiman sin papia, eh? Hesus sin bisa A ni B, su karakter mes tabata reprendé nan mal karakter, nan mal echonan. Kiman Ta p'esei nan no keda bin seke yu pa nan tin bida, nan no ke bin den e lus, pasobra nan tin miedu di wòrdu eksponé. Anto nan ta preferá keda den skuridat, pues nan ta preferá keda pafó. Mi no ke e yu, rechasá e yu, e yu aki tin mi kansá, esta Hesus. Hesus tin mi kansá pasobra e ta eksponé mi. Right? E, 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 anto, e, e ta si bo kòrda, ora ku nan a benta Maria Magdalena dilanti Hesus, ora ku Hesus a revelá nan karakter, nan mester a bira bai. Mester. Osea, la, nan a wòrdu eksponí, no? Te bèrdat? Ok, Sherwin. Sí, por abri bo mic numa. Sí, mi ruman. Hopi bon. E, e capítulo ku versículo ku Ruta 13 ta gampion. Wak, um, loke ta pasa, ora Señor a bisa, nan a bira meskos ku nos. Nos ta kòrda ora Adam ku Eva peka? Nan a bira meskos ku nos, pasobra nan a konosementu di bon i malu. Pero awor e Dios a krea universo, el a bisa nan a bira mekor ku nos, pero nos a mira ku e Dios di universo ta praktiká piká? Tòg nò. No, no. E no ta praktiká piká. Awor, e ser humano, si piká ta, pashon di piká ta kima den dje, tur kos ta bira kontrali. Ta p'esei ta e úniko ser ku por bisa, Ami ta, ta Señor mes. Awor nos ta mira tin e otro banda kaminda hende ta bisa ami ta asi, pero esun kaí. Bon sa ken mi ta no? Bon sa ken mi ta no? Ken bo ta? Sofi tera bo ta? Of no? Ah, no, ta mi ta. Bon, bon sa ken mi ta no? Wel si. Si, eh? Bon sa ken mi ta stofi tera bo ta. Ke men e orguyo falso ta bin ariba ku bo ke rèspèt di tur hende den eror. Ta p'esei e versíkulo ku kapítulo ku bo sa kaba di trese, e ta mustra bo ken bo ta. Anto, si nos ke mehor, bo tin ku kontemplá esun ku su karakter ta interelei, ku ta Kristu Hesus. Perfekto. Ya. Hustu, bon, ku hustisia, tur kos. Perfekto, perfekto. Tremendo, tremendo. Bueno, Era no se yega, Ruben. Juist, asina me. Pensa ke mi ta, este bon punto. Sí. Eh? Mira que a mi ta hende, no? Ku a buta, i ku a buta hende kuri, ku nan típico así, bo ta Sí, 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 sí. Por a mi, mira que ora mi canta, no? Ta mi. Sí. Eh, a mi ta bien arriba. Juist. Ok. Of, nan, nan bisa bo ken mi ta. Sí. Nan bisa bo ku ta mi ta ah, Sí. professor kiko kiko kiko. Of Juist. ta mi ta anyhow. E gran amita. No, hombre, es un ka bisa koi no. Ta gampion, te sopa bisa koi. Ja. Gai bisa na, abo mo bisa koi. No, Bo no. sa di mayanto. Juist, juist. Juist, asina mes. I maldishonando esnan ku ta konfia den hende. Wel, sí. Kurason ta engañoso. Ok, tremendo Sherwin. Wak awor. Nos ta bai den un parti kinan. Kaminda ta bisa den e. E buki Child Guidance, ok, Conducción de Niño na spañó, kapítulo 31, e ta bisa e karakter formá di akuerdo ku e e e e semehansa divino ta e úniko tesoro ku nos por hiba for di e mundu aki na e siguiente. E ta bisa esnan ku ta bou di e instrukshon di Kristu den e mundu aki lo tuma kada parti divino for di dje na e manshonnan selestial. E ta bisa, en den, si, i den shelu nos lo kontinuá na, bisa, krese. Oné? Krese. E ta bisa, kon importante ta e ora ei ku e desaroyo di karakter aki den e bida aki. Bo aki pasobra den e bida aki ta esaki ta e tèst, esaki ta e testing ground kaminda e karakter mester wòrdu formá i tur dia bo ta siña eigenlijk algu mas un un ok pasobra ora bo kere bai yega bo bisa ey no akinan mi falta berat akinan mi tin mester un touch up Señor touch aki Ah, mishi aki, cambia aya. Meneer Isaías a bisa, Ai di mi, hola, double check su mes, den contraste cu Dios, pues esey ta nos maatstaf, e di no, mi ta un homber impuru, mi lepnan ta impuru. Right? Dus el a mira su mes den contraste cu Dios, e di no, e con mi ta leu for dje koki ainda. Right? Dus, e te, sí, sa ku El a Marlon kere. mira su kondishon. Ja, el a mira su kondishon, juist, juist. Ok, dus, e ora ei, e ta bisa nos, pero esaki tin ku tuma lugá. E karakter tin ku wòrdu formá, no na e binida di Hesus, no den shelu, sino aki bou. Anto, dor ku el a wòrdu formá aki bou, e ta yega na un level ku e ta kualifiká pa shelu, anto den shelu nos ta sigui desaroyá bai. Pero e tin ku yega un level di kualifikashon sí. Mira, e tin ku wak i bisa, esaki ta mi yu stimá, den kende mi tin goso. Laga nos kue den e buki di Hebreonan pa nos por konfirmá e parti ei. Right? So, ma tin be e hende ta kana ku e pensamentu ku e e karakter aki lo wòrdu formá òf transformá na e binida di Hesus den un fregá di wowo. Pero, esei ta un otro asuntu, esei ta e e kurpa mortal aki lo wòrdu transformá, loke ta koruptibel lo wòrdu transformá den inkoruptibel, pero Mi karakter sí tin ku wòrdu transformá miéntras mi ta kana aki bou. Ok, Hebreo nos tin nan, versíkulo sinku di kapítulo 11. Tur ruman ku ke les'é? Sí. Yes. Mi Ok, ruman, mi ok. ta les'é. Sí, dale Sinku, nu. 11, sinku? Sí, korekto. E ta bisa, Pa medio di fe, Enok a wòrdu trasladá pa e no mira morto, i e no a wòrdu hañá pasobra Dios a traslad'é, pasobra el a optené e testimonio ku promé ku el a wòrdu trasladá, e tabata agradá Dios. Amèn. Juist. Anto mi ta gusta kon wak Bijbel ta na bo e detayes pa bo komprondé ku ei e no a wòrdu trasladá pasobra kon e bisa ku ei? Pasobra lo optené un testimonio. Pero e ta bisa bo promé ku el a wòrdu trasladá. Anto esei ta bisa? Amèn, amèn. Ke men di, i nan a mira el a el a optené testimonio promé ku Dios a tum'é. Ke men si e no ta tin e promé, Dios lo no tum'é. No. Bo a ke? Ke men nos tambe su karakter tin ku wòrdu transformá promé ku translashon. Pasobra nos tambe ta wòrdu transladá menkò ku Enòk, numa kisas nos ta mira morto, mi no sa, pero si nos mira morto nos lo wòrdu lantá, ok, pa topa huntu ku esnan ku ta na bida, huntu del área i asina bai ku Señor. Pero e e e testimonio sí mester wòrdu, kon e bisa ku ei? Nos mester haña e testimonio aki promé. Ok, awor, laga nos wak den. den den Mateo 24. Nos wak den Mateo 24. 24, pensa ki versíkulo e ta, 12 mi kier sa. Mateo 24, no, no ta 12. No. Sa, Mateo 24 i vers 10. Lema, lema, lema rápidamente. 20, 20, Um, hmm, djis wak te kua verse ku ta ta atrobe. Djis, permitimi djis wak aki. Ah, sí, versículo 14. 14 meta ta wera. Sí. Mateo 24, 14. Tin ruman ku ke lese? Yes, rápido. Vamos ku nos Bijbel. Sí, dale numa. Yes. E ta bisa, I e evangelio aki di e reino lo wòrdu prediká den henter mundu komo un testimonio na tur nashon, i e ora ei e fin lo yega. Oké. Ke men di ki Dios ta wardando anto riba dje? Un testimonio, no? Ando era? Yes. Pa tuma lugar. Juist. Awor nos ta bai wak kiko testimonio ta. Ok. Uh, laga mi wak. Mi wak rapidamente aki. Den um, mi kue un vers mas di Mateo pa nos kapte testimonio aki, ku ta hopi importante. Ok. No ta kòrda tòg Jesus a bisa den um, Juan eh, 14, 15 ta, toch? Ja. Juan 14, 15. Ta bisa algo hopi importante. Ja, si te sini. No, no. 15, 14, sorry. Mi kier sa ta. Eh, anyway, e ta bisa um, na esaki nan sa ku boso ta mi disipelnan si boso tin amor un pa ku otro. Ki ta ta atrobe? Juan 15, 5, 4. Anyway, mi ta brua di e versnan aki. Pero ta bisa na esaki nan sa ku boso ta mi disipelnan si boso tin amor un pa ku otro. Ok. Anto awo nos ta bai laga mi wak. Ok. No ta den Juan 10, 13 tata? Of no? Of no, perdon mi ta brua kos. Lag'é no. No, no, e ta eh, sí, no ta esei no. Pero, pero no ta nada. Ok, laga nos bai den Lucas 21, 17. Nos bai rápido. Lucas 21, 17. Si ruman tin e por lese. Keda 13, 34. Mi tin mag bis'é. Keda? 13, 35. Di kiko? Na, di Juan. E ta bisa nan, Esaki tur hende lo sa ku boso ta mi disipel, si boso tin amor un pa otro. Juist, tremendo. Danki, danki. Juan 13, 35. Ok, ok, ok. Tremendo. Yes, nos tin e Lucas 21, 17. Lucas 21, 17. E ta Juist, juist. E ta bisa, I tur hende lo odia boso pa kousa di mi nòmber. Amen. Juist. Awor ku ta bin. Dus, nos tin ku obtené testimonio, tòg? Amen. Pero, e, e, e tes, den e testimonio aki hende lo odia boso, pero pa kousa di kiko? Di mi nòmber. Bo ta kòrda e ora hermana Ruth ta ba menshoná Isaías 4? Ku nan Amen. ke simplemente e nòmber. E nòmber so nan ke. Juist. Pero aki nan ta bisa nan lo odia boso pa kousa di mi nòmber. Esaki si ta e ril, ril pa kousa di mi nòmber. Ok. Versíkulo 12. Mi por lesa 12 tambe di e mesun Lukas 21? 12 ta bisa, Ma promé ku tur e kosnan aki, nan lo tira man riba boso i lo persiguí boso i entregá boso na e snoanan i prizònnan, i lo hiba boso dilanti di reinan i gobernadónan pa kousa di mi nòmber. Amèn. Right. Tremendo. Dus nos ta mira pa kousa di su nòmber. Awor mi pregunta na rumannan ta, kon bin pa kousa di su nòmber? Pasobra e e gobernantenan, ah, e e esnan, e e rumannan mes den fe. Nan tambe ta papia dje nòmber di Hesus. Awor ta pa kon pa kousa di su nòmber nan ta persiguí nan tur? So tur hende papia di Hesus. Iglesia Dios es amor, Iglesia Hesus la esperansa, Iglesia pas na tera, mi sa tur e nòmbernan ei. Djis pa mi menciona algun nomber gewoon, eh. Ke men si bo, bo iglesia yama asina, no ta, ta bo iglesia pa menciona. Mi menciona gewoon nombernan comun ku ta wòrdu usa, eh. Tempu pa Dios, ya, ke men di ta, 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 ta hopi nombernan ku ta wòrdu usa i den iglesia nos a bisa, nos a termina nos nomber den e orashon den nomber di Hesus. Right? Nos ta bautisá den nomber di Hesus. Pero Nos mi tin hopi amigu, cosa. Ablief? mi amigu, bo tin ku kòrda ku loke nos a resa den Isaías kuater unu Sí. ta bisa bo ku solamente nan ke su nòmber pa tapa nan bèrgwensa. Nada Aha. mas. Nada mas. Nan, Entonces, nada entonces, mas. juist, Nan no entonces, ke su hustisia, ni nan no ke Nada di come di dje cu ta su palabra. Ke men Juist, nos ke bo nomber so pa tapa nos berguensa. juist, juist. Ke men di Ke tin men di. un, tin un cu ta profesa e ora y Sherwin e nomber si, pero gewoon e nomber. E, e, laat nos bisa e palabra Jesus. Si. Rond Pero no mundu e, tin Hesus awe. Pa sí, pero colmo. no, no e karakter No e Hesus. karakter si no. Juist, i nan nos ke yega e ora. Ke men, e kousa di mi nòmber no ta simplemente pasobra hende ta resa den nòmber di Hesus òf e iglesia ku ta bai yama kiko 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 Hesus. Ah, un te koi. Dus eigenlijk tin un kos, ban wak ku mi, Promé Juan kapítulo tres. Nos ta ban wak eigenlijk mas dje serka, pasobra nos ke studia e asuntu di di Judas ei un poko mas dje serka. Right? Pa no resultá ku mi tambe ta den e mesun desobedensia ku Judas. Oké, ban ku mi. Nos tin nan versíkulo 12, Promé Juan 3, 12. Sí, no? Un hende ke les'é rápidamente. Promé Juan 3, 12. Mhm. Sí. Ok. Nan tin ku rumannan ta busk'é, mi ta les'é. E ta bisa, No manera Kain, kende tabata di e malbado, di otro palabra, tabata di skuridat. Anto e ta bisa, I a mata su ruman. Anto wak e ta bisa bo, I pa ki motibu el a mat'é? Anto e ta kontestá, Beibel mi ta kontestá, Pasobra su obranan tabata malu i esun di su ruman tabata hustu. Wak e kontraste bo? Esun ta mata, esun ta persiguí. Dikon? Pasobra e ta di skuridat. E no ke bin den e lus pa su obranan no wòrdu eksponé, dus dor ke ta di maldat, di skuridat, anto e ora ei, Beibel ta bisa nos, ta e ora e ta mata, ta e ora e ta destruí. Wak? Anto ta bisa esun, ke men tin un kontraste entre Kain i Abel. Kain tabata di e malbado, Abel tabata di Dios, osea, tabata hustu. Anto wak versíkulo diestres ta kue e aplikashon p'e último dia. E ta bisa, No keda strañá, rumannan, si mundu ta odia boso. Bo a mir'é? Amen. Lukas 21, 17. Bo por esei atrobe, hermana? Manda Ruta tin e, no? Lucas 21, 17. Pa nos link e tekst ku otro. Ok, kere hermano ta buskando of Mike a pega, mi ta lese. Lucas 21, 17. I tur hende lo odia boso pa kousa di mi nòmber. Oke, Promé Juan 3, 13, No keda strañá, rumannan, si mundu ta odia boso. Tur hende ta nifiká mundu. Mundu, tur hende. Hende ta odia boso pa kousa di mi nòmber. Oke? Pero versíkulo 14, Nos sa ku nos a pasa, te morto ta bin awor, dia ami, nos sa ku nos a pasa di morto pa bida, pasobra nos ta stima e rumannan. Wak? Esnan ku no ta stima ta permanesé den. Morto. Hey, ke men kua morto e ta papia di dje akinan? Ban ku mi, Romano kapítulo seis. Nos ta studia awe minder ku nos wak kon Dios ta dirigí henter e asuntu. E morto, pasobra bo ta bisa, No, pero mi muri, e ta mi na bida aki. Ya, esei ta na bida sí, pero kua morto e ta papia di dje? Ok, versíkulo unu, Romano seis. Mi ruman, mi Ok. ta lese. Yes, Sorry ku lo ma hasi nu. ma lanta un ratu ta p'esei ma pèrdè e Ah, tema. no, no, no worry, no worry. Sí, lo hasi nu. Nos E ke ta sa e bisa, morto ei, nos ke sa e dje, ke ta? Morto pa piká, bibu den Kristu. E Mm, bisa, ok. Kiko nos lo bisa anto? Nos mester sigui den piká pa grasia por oumentá? Dos ta bisa, Di ningun manera! Kon nos ku ta morto pa piká lo sigui biba den dje? Sigui? Dispensa, e e mic, e mic a hasi mucho bochinche einan, por Sí, tin seri. mic, tin dos mic Sí. abrí. Sí. Anto kua tabata e verso atrobe? Romano kuantu? Romano seis. Anto e hermana keda na versíkulo dos. Sí. Por sera djis e mic na e rumannan ku no ta, mi tin RI I tambe brother Marlon djis por sere mic un rato, mute. Ok, sigui nu. E ta bisa, Di ningun manera, kon nos ta morto pa piká lo sigui biba den dje? Òf boso no sa ku nos tur ku a wòrdu batisá den Kristu Hesus a wòrdu batisá den su morto? P'esei nos a wòrdu derá huntu kuné dor di e boutismo den morto, pa meskos ku Kristu a wòrdu lantá for di e mortonan dor di e gloria di e Tata, nos tambe por kana den nobedat di bida. Te ku seis, ya. Pasobra si nos a wòrdu uní kuné den e semehansa di su morto, siertamente nos lo ta uní kuné tambe den e semehansa di su resurekshon. Sabiendo esaki, ku nos hende bieu a wòrdu krusifiká huntu kuné pa deshasí di nos kurpa di piká, pa nos no ta esklabo di piká mas, mas. Punt. Juist. Tremendo. Teme esaki ta e morto ke ta papia kuné den promé Juan tres di kual Kain no a muri di dje. El a keda bibu bibu. Karni keda bibu bibu. Souiso e ta den piká. Souiso e ta bai mata su ruman. Souiso e no ta stima. Ok? Pasobra e no a pasa di morto pa bida. E no a muri di e ami biba den Kristu. E no a pasa di eksperensia di deramentu ei. Bibu bibe ta. Manera ta bisa, Dwight ta bisa, bibe ta ta. Wèl, bibe ta ta i ta keda, a ménos ke muri. Versíkulo shete ta bisa, Pasobra esun ku a muri ta librá di piká. Kòrda bon, Beibel bisa nos, Hesus no ta un sirbidó di piká. Wak ke nos no por, nos mester wòrdu librá. Por eso e ta bisa, esun e bèrdat, e ta bisa si, e bèrdat ta hasi bo liber. Esun ke Yu di hende hasi liber, ta liber di bèrdat. Dus liber di kiko e ke hasi nos? Di piká. Kondenashon di piká. Por eso e ta bisa, esun ku, e ta bisa, esun ku tin e spiritu di Dios den dje, no ta bou di lei, sino bou di grasia. Lei no ta konden'é pa mat'é. Bo a ke? Esei ta bisa, ki nos lo bisa anto? Nos mester sigui den piká, versíkulo unu, Romano seis, pa grasia por oumentá? Versíkulo dos, Di ningun manera. Den versíkulo, den Romano tres e ta bisa bo, di ningun manera nos ta stablesé lei. Bo a ke? Nos ta, nos ta halsa e standarte, mihó bisa. Paso, pa bo halsa e standarte, bo mester den lus. Si no, e ta kondená bo, si no, e ta eksponé bo. Enton, nos yu no ke wòrdu eksponé, pero si nos keda bibu, anto souiso nos ta wòrdu eksponé. Revelashon tres ta bisa, nos sunú lo sali dilanti. Nos bèrgwensa lo wòrdu eksponé, ku ta nos echonan malu. Pero si nos ta skondí den Kristu, den Dios, e ta tapa nos desnudes ku e hustisia perfekto di Hesus. Ki tremendo, no? Ora bo ta skondí ku Kristu den Dios. Ok, Glenda. Sí, mi ruman. Segun ku ruman ta resa henter ora ta den mi kabes e versíkulonan di den Juan tres, bo ta haña e sinku, e ta bisa, Di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa boso, si un hende no nase di awa i e spiritu, e no por drenta e reino di Dios. Loke ta nasí di karni ta karni, i loke ta nasí di e spiritu ta spiritu. No keda straño ku mi a bisa bo, bo mester nase di nobo. Bientu ta supla unda ku e kier i bo ta tende su zonido, ma bo no sa di unda e ta bin ni na unda e ta bai. Asina ta esnan ku ta nase di e spiritu. Anto na diesocho e ta bisa, Fo'i diesocho e ta kuminsá bisa, Esun ku kere den dje no ta kondená. Esun ku no ta kere ta kondená kaba, pasobra e no a kere den e nòmber di e Yu Unigenito di Dios, i esaki ta e kondenashon ku e E lus a bin den mundu i hende tabata stima e skuridat mas ku e lus, pasobra nan echonan tabata malu. Pasobra esun ku ta hasi maldat ta odia e lus i e no ta bin na e lus, pa su echonan no wòrdu eksponí. Ma esun ku ta praktiká bèrdat ta bin na e lus. Bada lesa e kaba enkele, pa por wòrdu manifestá ku echonan, su echonan ku wòrdu hasí ta den Dios. Ta di Dios, sí. Bon, esei, esei ta algu ku ta ègt klave eidenan, ku semper mi ta hus'ele ora ku e nasimentu di nobo. Juist, juist, juist. Pasobra e hende tin ku komprondé ku di su mes e ta malu. Manera, manera Romano 3, 23 ta bisa, pasobra nos tur a peka i ta karesé òf ta falta e gloria di Dios. E gloria di Dios, nos ta kòrda Génesis 3, a wòrdu kitá. Esta e velo, e bistí ei di inosensia ku Adam tabata tin, e tabata bistí, e ku Eva, di e gloria di Dios. Pero nan a peka, e gloria a bai. Nos ta kòrda kon e yu di, kon e mi atrobe? E yu di un Ofni ota Finis, su esposa a haña yu, tòg? Pasobra nan do a muri. Anto kon e esposa a yama e yu? Ikabod, ku ta nifiká e gloria a abandoná, e gloria di Dios a bai. Right? Dus, bo ta mira e gloria, e hustisia, e, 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 e karakter di Hesus a bai. Ta p'esei si bo a bon, e, e, e gloria ta keda tòg den e, e santuario, e lugar santísimo. Ok, anto e hendenan ku a mir'é e promé tèmpel di e e e di dos ta inferior, pasobra e nan no a mira e manifestashonnan, pero sí el a bini den e den den e figura di Hesus. Hesus tabata e gloria dje tèmpel ku nan a rechasá. Ta den su nòmber e kos ta sinta awe. Ta p'esei ta bisa awe no tin salbashon den ningun otro No tin niun nòmber duná bou di shelu ku ta Hesus. Awor, tur esnan ku ta profesá Hesus, bo ta kòrda kina a bisa Pedro ora e tabata ta kenta su man, anto Hesus ta den e konsilio, kina a bis'é? Ah? Nan a bisa, Bo tabata huntu kuné, bo ta un di nan, bo ta papia meskos kuné. Esei bo ke men? Juist. Sí, korekto. Bo ta papia meskos. Ke men e ta bisa bo, e ta bisa dor di kontemplá nos ta wòrdu transformá. También Pedro a kana ku Hesus, anke no tabata kla ainda kompleto, pero el a kana ku Hesus, enton el a kuminsá ta hasi sierto konan manera Hesus. Sí, el a, el a kuminsá haña algu fruta, ke men el a wòrdu kontagiá positivamente dor di Hesus. Su forma di papia, su forma di kana, ah, ainda, mi ta bolbe bisa atrobe, ainda e no tabata kla ainda, pero sí el a kuminsá wòrdu transformá sí. Bo a keda tin hende kier a bisa algo hoy? No, mi a bisa amen i ta bèrdat. Nos ora ora ku nos ta kana ku Hesus, no hende mester mira nos i rekonosé un otro. un otro persona den nos ku ta Hesus. Nos Tremendo. mester reflehá Hesus. Juist, juist, juist. Awo wak. E, e, laat me bisa, ke men tin un forma, e te bisa, bo ta papia manera dje. Right? Dus i nan a rekonosé e hòmber ki e ta un disipel di Hesus. Ora bo un disipel ta un ku ta siña for di un maestro. E ta siña for di unu pa e tambe sigui siña otro. Ok, e ta un, un alumno, un disipel, un alumno. Ok, awo e ta papia manera Hesus. Pero awo nos ta wak e kontraste bo. Revelashon diestres diesun. Ban wak e unu. Revelashon diestres diesun. Nos tin nan? Nos ta 26 hende ke men i rumannan por join para punta les di sabaskol nos studiando aki. Ku Dios eigenlijk no ta den un buki pero Dios ta bezig ta guiando nos den dje di e les di sabaskol ke men nota e versikulonan tambe. Ok, nos tin nan? Revelashon 13 11. Sí, mi ta lese, Harry. Ok, dale no, mi hermano. I mi a mira un otro bestia ta subi sali for di den tera. I e tabata tin dos kachu manera lamchi, i e tabata papia manera dragon. Wow! Ke men di tin un ta papia manera Hesus i e otro ta papia manera kiko? Dragon, dragon. Ok, dus nos ta mira kontraste di karakter, eh? Lamchi, dragon. Pero e den e konteksto di Revelashon diestres, e di dos bestia, e tabata oit manera un lamchi. Pero awor el a bai traha un imágen dje promé bestia. Bo a ke? Anto e promé bestia no ta manera un lamchi, sino manera un dragon. Ke men el a traha e imágen dje dragon. E promé bestia, e dragon ta su tras. Dus uiteindelijk e imágen dje dragon, e karakter dje dragon a wòrdu formá. E di dos bestia a kopia, el a traha un imágen, un kopia di e karakter diabóliko. Bo a ke manera Kain a hasi? E ta tin un kopia di Satanas. E tabata yu di e malbado. Manera e teksto ta bisa, e tabata di su tata, Juan ocho ta bisa, e diabel. Bo a ke? E yunan di lus, Pablo ta bisa, versus e yunan di skuridat. E di kana den nobedat di bida, kana den lus. Ke men? Dus e ora ei, mi rumannan stimá, segun ku nos ta resa Revelashon diestres, nos ta kana yega na final di historia dje mundu aki ku dos tipo di karakter, esnan ku tin e karakter di e lamchi i esnan ku tin ku ta papia i aktua manera dragon. Hmm, ban ku mi. E dragon nos sa ku segun Revelashon diesdos, versíkulo nuebe ta Satanas. Ok, awor, Revelashon dieskuater. Pasobra nos ta wòrdu persiguí pa kiko? Kousa di su nòmber. Ok, Revelashon dieskuater, versíkulo uno. Ke ta bisa, ruman? Bòlta un blachi i les'é. Mene por les'é, Revelashon dieskuater. I mi a wak, i a, i ata e lamchi tabata pará riba Seru Sion, i huntu kuné shenti kuarenta i kuater ku tabata tin su nòmber i e nòmber di su tata skribí na frenta, na nan frenta. Juist. Ke men dor ku nan tin e nòmber di e tata i e yu skibí na nan frenta, esta shen kuarenta i kuater mil, un grupo selektivo di henter e totalidat, mihó bisa un remanente, 144 mil ta un remanente, dus e remanente aki tabata tin e nòmber di Hesus, right? Nan a wòrdu persiguí pasobra nan no ta nan no nan no ta tuma e e otro e otro kos ei. Pasobra wak wak versíkulo diesshete, djis rese pa mi e herman diesshete di diestres, dus Revelashon diestres diesshete. Revelashon diestres diesshete e ta bisa I ku ningun hende no por kumpra ni bende, ku esepshon di esnan ku tin e marka, e nòmber di e bestia òf e number di su nòmber. Juist. Wak e? Ke men esun ku tin e nòmber dje bestia, e karakter dje bestia, nan nan por kumpra. Trankilo, no tin problema, e mundu no tin problema, nan no ta odia bo. So bo ta un ku nan, tòg? Nan no ta wòri ku bo paso ya kumpra bende numa paso ta di nos bo ta. Ah, bo ta bo tin bo ta menko ku nos. Ok, pero di otro banda, bo ta wak ke Revelacion dieskuater ta kuminsá bisa bo, no, e otro grupo tin e nòmber di e Lamchi. Bo wak ke? Anto versíkulo 17, e otronan tin e nòmber dje bestia. Nos a para ketu riba dje. Nòmber dje bestia, nòmber dje Lamchi, òf nòmber di e tata òf e yu. Ok, nos ta mira, Shervin. Sí, papiando, papiando di kumpra. Bende, juist. Bende. Nos sa kiko ta bai pasa dia 25 di òktober awor. Ja. Bo ta atento di esei, Steven? Sigur, sigur no. Ke men di eigenlijk. Ta bon pa bo por relatá. Sí. Awor aki diferente predikadornan ta predicando riba e asunto ei. E Wa- ta bon pa bo Tremendo. por relata algo pa nos pueblo of tur esnan ku ta skucha sta kiko ta bai pasa dia 25 di oktober. Ok, tremendo input. Bueno, ke men di e, e lokual Sherwin ta papia di dje, e ta, e ta, e ta mustra nos e urgensia, eh? E urgensia ku nos ta push, ku e, e diabel, e dragon, ta, ta tras di e esena aki i ta pusha su spelernan, su, su marionetnan, pa pusha e mundu na hiba na e, e parti kaminda bo no por kumpra i bende ku eksepshon si bo tin e nòmber di e bestia aki òf e number di su nòmber. Awor, ki ta pasa? Dios awor ke forma nos, no ta bèrdat? Den su karakter, e enemigu, pero e e e kòki tin un lucha, e tin un forsa su tras. Anto e enemigu ke make sure dor di obligá nos na apseptá sierto reglanan, oké, Serto kosnan ku nos ta haña nos den un huki kaminda nos ta disidí mas fásilmente p'e. Si nos ke kumpra, nos ke bende, nos ke hasi transakshon. Awor, dia 25 nan ta bisa, esei ta nan fecha, eh, pero Dios ta disidí sí. Pero nan tin un fecha poné sí, este mundu, guiá dor di Satanas, nan a pone un fecha di kual den Europa nan ke make sure ku tur kos ta bira digital pa loke ta trata cash money, ke men plaka. Ok, nan ke bai riba e moneda, e plaka òf e dòler òf e euro, den e kaso ku ta Europa, e euro digital. Ke men tur sèn ku bo tin, si bo tin cash money wardá, bo i kusinchi, den kashi, whatever, aki poko dia bo no por us'é. Right? Bo mester switch pa e e e moneda digital. No esei so, pero asta nos karchi di dòkter, seguro. Tur kos ku nos por tin, tin ku bai den e, manera nan ta yam'é, e digital wallet, den e, den bo pòtmòni digital, bo sédula, right? Bo rijbewijs. Tur loke bo tin ku ta karchi mester bai den e, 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 e pòtmòni digital aki. Pasport, den bo pòtmòni digital. Anto esei nos, esei ta nifiká, mi rumannan stimá, ku anto e e e anto te na 2022 ta tin un señor a sali bisa den e World Government Summit, nos ta kòrda, nos a sigui tòche e kaminda nan a papia di e New World Order den ora ku hopi dje e e kon e e guy e hendenan, anyway e lidernan mundial a bai Dubai. Anto einan nan a papia e ora ei di e asunto aki, tambe di e New World Order. Anto tur ku henter e mundu ta wòrdu afektá dor di dje, sea nos ke òf nò, sea nos gusta òf nò, tin nan e kos ta bayendo. Te no importá ku ta Europa el a menshoná, pero Karibe tur ta den tambe. Ke men nos e kos ta birando hopi pèrtá, mi rumannan stimá. Di un banda. Mi ta bisa mi ta kontentu si nos ta serka di kas. Di otro banda mi ta bisa Señor mi a alkansá e karakter ku bo ke pa mi por tin. Bo komprendé? Dus, dus, dus nos ta yegando mi ruman. Anto esaki ta nifiká bo tin un ruman ku por splika mi awe kon e ta mira e koe. Laga nos pone asin ke, djis pa nos, despues nos ta bai bek riba e tema, loke tambe ta importante, e parti ku Sherwin a menshoná, kon rumannan ta imaginá boso un mundu digital kompletamente. Dus karchi dòkter digital, rijbewijs digital, ki ruman ta pensa ku por ta e peliger ku esaki, ki peliger e por tin pa nos? Ruman, promé ku bo bai den pidi pa pa pas pa bisa ku bo ta un tiki bisa nos a alkansá, mi a alkansá e karakter kaba. Sí, sí. Awel, ta algu ku tur dia nos ami anto a tabata papia ku Dios sí kuné, pero el a mustra mi ku e ta importante pa tur Sí. dia nos ta trahando sinseramente huntu kuné Ya. na dje. Ku nos a alkans'é kaba, esei ta Si e yega la yega, pero e e por ta asina ku nos kurason no ta habrí pa sigui traha tur dia na e karakter ei, kitando tur e kosnan ku e ta e Spiritu Santu ta mustra nos. Anto einan ta e importante ku nos tin den Hesus nos nos a bisti wòrdu bisti ku e hustisia kaba, pero e trahando na e esei ku ta un kos promé mi ta pensa, ai pero m'a alkansá mi a alkansá mi falta hopi ki, pero Dios a mustra mi importante ta pa bo sigui, pa bo konfia i pa bo laga atras tur loke ku bo tin ku laga atras. Anto segun ku bo ta bai, esei ta importante, bo ta mira kon e Spiritu Santu ta sigui yena bo paso bo ta mira, bo ta bira imün pa sierto kosnan ku tabata malu, ku bo no ke hasi mas. Pero nunka bo mester pensa bo ta kla, paso bo tin ku sigui trata di a yega. Pero bo ta prepará, esei ta importante, prepará. Juist, juist, En ke juist, men juist. ku, ke men di, en ke men ku, ah, bon, si awe mi tin un, un debilidat, mi por sigui hasi el, paso, ah, ya, tin, no. El a mustra bo e debilidat, e ta duna bo forsa pa bo lag'é. Juist, juist. E pide, pero awor nos ta bai over di e digitalisacion, paso esei sí ta algo ku mi ke tende di, tambe meskos ku mi ke tende kon rumannan ta wak. Juist. Awor, promé ku mi bai p'e otro dos mannan, Wak, e e e asuntu ku nos a menshoná awaki di e ku e bintisinko di òktober nan ke bai kompletamente cashless den Europa, dus gewoon digital kompletamente, manera hermano a bisa tin un peliger wak. E no ta un asuntu di spanta hende, pero e ta un asuntu sí di ku ey nos tempu ta kabando. Kende si mi tabata hasi un, nos bisa asin ki 50% di esfuerso pa Dios yuda mi transformá, e tin ku bira awor si 100%. Bo komprendé? Pasobra wak, na mi djis ku un pida promé ku mi bai ke man. Wak riba e pantaya, nos tin riba nos pantaya, e hudiunan haña kuantu? 70 siman. De bèrdat? Ta wòrdu stipulá pa bo pueblo, pa pone kiko? Fin na piká. Hasi trese hustisia eterno. Ke men, nan haña 70 siman, i e 70 siman tabata tin un fin. El a terminá na aña 34. Awor, nos sa ku nos ta biba di 1844 Ok, e ora di su huisio a yega, e huisio investigador a kuminsá final di e 2300 dianan, Daniel ocho, 13 pa 14. Dus nos ta biba djaki padilanti awor, Laodisea, ok, e limpiesa dje santuario. Anto e ora ei nos tin un komprendé ku ei, akinan Nèt promé ku fin nos ta yegando aki, nos no sa kuantu tempu, luna, dia, pero nos ta mirando e fin ta primi riba nos, ku Revelashon 13 ta bisa nos no por kumpra ni bende, dus nos ta mirando ku nos chèns komo yunan di Dios, ku ta warda mandamentu di Dios realmente, tin e testimonio i e fe di Hesus, nos ta mira ku nos dianan ta kontá. O nos no ta mira esei, mi rumannan? Sí, Nos mi ta amor. mirando. Sí, sí, Juist. amén. Ke men, esei no ta pa spanta mi, pero esei ta pa buta e urgensia riba e asuntu. Mi ta bolbe bisa atrobe, si mi tabata resa un be. pa Dios transformá mi karakter, pasobra mi sa ku ta esei ta e kos ku ta bai trese persekushon. Pero si mi sa ku mi ta resa un be, anto yora mi tin ku dòbel'e, tripel'e, pasobra mi tin ku alkansá, pa ayuda di Dios, lógikamente, un standarte di karakter promé. Kòrda bo nos a lesa den Hebreo 11 ku Enòk el a optené testimonio promé ku el a wòrdu transladá. Translashon ta biniendo. Pero mi a obtene e testimonio aki prome cu translacion yega? Bo wak e pregunta awo? Bo wak e urgencia tras dje asunto awo? Amen. Bo wak e? Amen. E ta hopi bon, si. Mi tin mag di bisa un pida chikitu, mi amigu? Ok. Si, ta pa nos por comprende cu Sunday Law ta na kaminda, anto awor e parti digital tambe ta na kaminda. Pasobra hopi predikador ta bisa bo esei ta loke e Papa bisa, ku China ta e voorbeeld. Sí. En China ta e voorbeeld. Pasobra awor aki si bo mira bon, China tin control riba su hendenan. Ja. Anto ora Sunday law bin ku ta ku ta kana pareu of ta dilanti kaba, ora ku e parti digital bin, einan nan ta bai manipulá e yunan di Dios. Juist. Pasobra e ora ei, si bo no wak djadumingu, anto e manipulashonnan ta bai kuminsá. Te bo bo kumpra ni bende si no fono. Ja. P'esei nos tin ku tene kidou. Ata nos ta mira e konan ta biniendo serka. Ke men Tito ta yegando. P'esei ku sin Tito, spar Tito nos. segundo. E ta yegando. Juist. Sí, e no Manera ta nos a bisa awor, nos ta prepará. Señor yuda nos. Kora bon. Celcio a, laat nos bisa, p'e gracia di Dios sali atras. Pero Tito si no ta spar. Ke men ora Tito bin mi ruman, ke men hopi di nos ta brua Tito ku Celcio, pensa ku Celcio ta menko ku Tito, of Tito ta menko ku Celcio. Ah, te tambe ta bel atras, ese, ah. Pero ora Tito bin e si no ta spar. So uiteindelijk ku Tito mes, ora bo lesa Conflicto de los Siglos, meaña duele uiteindelijk di loke el a hasi. Ora la Nos mira no tin ku komprendé Celcio a bini na Covid ei. Awor Juist. ta Tito ta yega. E Tito, mi ta bole bisa otro, e Tito no ta spar. Plama, Tito ta plama tur yu di Dios fe otro, a menos ku Dios souiso ta spar, eh, pero den e sentido di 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 prueba, di di tur e kosnan ei, e no ta spar. Diabel ta su trama. Ok, brother Sherman, pa mi laga bo warda. Sí, Fabio, Mike numa. Ok, Mike ta pegá tanten ke ta bringa kuné. Los e Mike fuji e kandal. Ah, el a bie. Bon, los e numa. Ah, ok. Um, ah, nou, aki mi ta bisa. Nos ta echt ta bezig pa sali. Um, ah, ja, e pregunta ku Steven a hasi Sí. um, en cuanto di um, preparashon i algu ku a bin den mi mente ta ku nos skohe tur dia pa ku nos sí ku nos skohe tur dia pa Hesus pone nos mes un banda kada bes di nobo ku algu presentá nos skohe pa Hesus i laga e ami un banda Ja. na momento ku e kosnan aki bini nos por skohe mas fásil mas lihé pa Señor ku un sí un no. Pasobra kada bes ku mi bisa sí na Señor, mi ta bai mas profundo ku Dios. Mi relashon ta bira mas close. Dus e ta sinta den eskoho, pasobra aki ratu, manera el a kuminsá ku eskoho, e ta terminá tambe ku eskoho. Ja. Dus mi mi bida mester ta kontinuamente e dia ku yama awe, Ja. Bo tende mi bos, no hasi bo kurason duru. Juist. Skohe awe ken bo ke Ken sirbi. bo ta sirbi, Dus ja. esei ta e esnan ku e palabranan ku tin ku keda bin nos dilanti. Un dia bendishoná rumannan. Amen. Sí, Ke men, ok, danki. danki. Sí. Danki. Men enemigu loke ta bay hasi. ku henter e asuntu aki ta primi nos lomba kanti muraya. Nos no ta bai tin eskoho. Mi ke men di nos no ta bai tin eskoho pa keda sin skohe. Nos tin Nos ta ku. kla pa sufri? Juist, nos tin ku skohe. I nada ta bai hiba nos. Pasobra e teksto manera hermana Natalie a bisa hoy, skohe awe ken, esei Dios ta bisa, eh, pa medio di Josué, skohe awe ken bo ta sirbi. Pero e enemigu tambe ke make sure ku, hey, bo ta di mi. Ah, laga nan sa ku ta bo ta di mi. Dios awor no ta obligá, Dios no ta fòrsa, pero Dios tambe ke pa nos por mustra, pa nos por optené testimonio. Pasobra promé ku translashon, nos tin ku duna e testimonio ku nos ta di dje, sí òf nò. Nos a sa p'esei ora ku e fariseonan a kore bini, nan tambe bin pa boutisá, ah, e multitut a bini, nan tambe den nan, ah, nos tambe ke. Juan a para nan, e di, Wanta un ratu, ah, e ta bisa, duna fruta, e di, no, el a bisa nan promé, Ken a manda boso hui for di e furia ku ta bin? Ya, e furia ta bin yendo tur ku tin shete ultimo plaga. Pero ken a manda bosan hui p'e? Duna fruta ku ta kuadra ku arepentimentu. Ke men, promé ke koi bin, e meu mensahe di Juan ta bai zona tambe. E fruta, wak, p'esei mes, p'esei ta bisa e peliger di boutisá hende gewoon hinka den iglesia, pensando ku, ah, ya, tin fiesta den shelu, paso un hende boutisá. No, no, no. Fiesta ta den shelu ora un pekador arepentí, un hende di realmente Realmente a skohe, ata e palabra ta bolbe bin, skohe pa Hesus. Anto wak ta bisa den Conflicto de los Siglos akinanan riba pantaya. E ta bisa na e momento of e tempu apuntá di huisio, na e serada di diesocho kuarenta i kuater, e 2300 dianan den 1844, e obra di investigashon i e limpiesa òf di piká òf purifikashon di piká a kuminsá. E ta bisa tur ku a tuma riba nan mes e nòmber di Hesus. Te ta bini atrobe, mester pasa den e e e skrudriñamentu. E ta bisa tantu e bibu komo e morto tin ku wòrdu husgá. For for di e kosnan ku ta skibí den e bukinan, di akuerdo ku nan obranan. Ke men, ta un obra solèm ta tuma lugá, oke? Un obra solèm ta tuma lugá akinanan, si nos wak e, den diesocho 44 bin ariba. I nos ta mirando, nos ta yegando na final di e drama. Bo ta bisa bo den e buki Eventos, The Last Act in the Drama. Kiko e ta? E Sunday Law. Right? Pero Sunday Law ta un asuntu spiritual. Dus e asuntu digital aki, ok, ta bai hiba nos na skohe e parti spiritual tambe. Pasobra e ta un forma ku diabel ta lòk nos ku hey, bo bo no tin uitweg. Ku bo ke kome, ha, ninga Hesus. Manera el a bisa Hesus, si bo ke tur e kosnan di e mundu aki, tira bo kurpa bou adorá mi. Wak dus e ta bai hiba na adorashon. E kumpra i bende, no kumpra no bende, ta hiba na adorashon uiteindelijk. Dus esnan ku no tin e know-how di asuntu aki, pasobra wak awoki tin hopi hende ta mirando asuntu si. Si, tin hopi hende ta mirando ku hey, wanta un ratu, e koki. Sí, bo mic, bo mic ta bri, mi ruman Eibert. Sí. Wa e, ablief? Ok. Sí, dus e mundo ta mirando sí, mi rumannan, ku tin un kos ku no ta bayendo bon. E mundo ta mirando algun hende, no, ku ta, ku ta volg politica, nan ta mirando mene, wanta un ratu, Tur nos libertat ta bayendo eigenlijk. E libertat no t'ei mas. Dus e mundu ta wak, e ta bisa no, fo'i covid bin ariba, of no, leu mas esei, fo'i nine eleven bin ariba, tin konan ku a kambia drasticamente i nos ta mira nos libertat ta kitando i awoki ku e inteligensia artifisial, AI. Ku tur e asuntunan aki ta kitando mas libertat. Anto p'esei nan a bisa ku nos ta bayendo den e meun direkshon ku China. China, si. E e mesun nashon ei kaminda, sorry, e mesun e mesun estilo ei kaminda tur kos ta wòrdu supervisá. Ke men kiko bo ta kumpra, kuantu bo ta kumpra, kuantu bo ta bende, tur kos. Anto e ora ei nan por haña sa ken ta bai iglesia di e forma ku nan ke, esta riba e djadumingu en bes di e sábado. Dus e ora ei nan tin un un supervishon kompleto ken ta obedesé nan mandamentunan i ken no. Bo a keza awaki, p'esei hermano bai ta bisa, ainda niun hende no tin e marka dje bestia. Bo a ke? Ainda desishon tin ku kai finalmente, finalmente mes mes. Ok? Bueno, ban bek na Revelashon dieskuater ku mi nos ta ta, pasobra nos ta wòrdu. Man, tòg, tòg un pregunta. E, bo ta bisa si hende ora China, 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 kada bes mi ta mira e dragon tambe ku tur biahanan a hisa asina aki den tur nan kosnan. Esei por tin algo ku ta tekenend pa loke ku ta pasando of esei no tin nada di haber? Wak, lami, e ta bon ku bo ta trese esei, pasobra den kòrtiku mi ta djis bis'é, wak, nos mester kòrda si, segun Beibel, ku e dos bestianan di Revelashon diestres ta, e promé ta Roma papal i e di dos ta Estados Unidos. E no ta, e no ta, e no ta kambia. Pasobra tin hende, m'a yega i tende hende bisa, no, nos anda papia yen koko hende di Merka, kiko kiko. Ta China, China ta esun ku tin mas kiko, bo sa, pasobra ya nan nan ta hopi avansá ku tur etcetera etcetera. Dus tin hende ta konsiderá otro ta bisa no, Rusia, Rusia ta e poder mundial kiko kiko. E men di pero nos sa ku segun profesia ta Merka ta e di dos bestia. Es e e Roma papal ta e promé. E apesar ku China por tin un dragon, i nos ta lesa den e teksto dragon, esei ta nifiká ku ta di dje eigenlijk Revelashon diestres ta papia. Awor, nan a bisa esaki si, wak, e kòke ta un pùzel e ta. Ke men no ta tur kos, por ehèmpel, ta bai kuminsá na Merka. Òf si bo wak bon e sistema papal, e no ta bin dilanti manera, ok, tama bo ta bakuna, tama bo ta guera, tama bo ta pas, tama bo ta ki, no, e no ta asi. E ta usa otro nashonnan pa pusha su agenda. Anto uiteindelijk tur e paisnan ta bin konektá, eigenlijk bin sera riba e mes un, kon e bisa koe? Nan bisa mi ku ehèmpel sinki, dus digital, moneda digital. E ta kumins'é por ehèmpel na na Inglatera, dis mi menshoná ha. Kumins'é na Inglatera, na China e ta buta ku e hendenan ta wòrdu supervisá kompletamente, na Brazil e ta hasi un otro ko, pero Mi a bisa mi brother, no rabia, mi a bisa Ku China ta e modelo. Ke men e dragon ta ei kaba. Sí. China ta pues, dor ku Merka ta den profesia. Aha. Ke men pasobra tur inter mundu su wowo ta riba Merka. Sí. Ora ku Merka duna green light, anto e ora e kosnan ta sosodé. Sí. Ke men e ta duna mandato E ta hasi e dragon un fabor. Anto e ora ei di mes nos a mira henter e mundu ta kambia e ora ei. Juist, juist. Pero el a kuminsá kaba ku su konan. E. E konan ta P'esei el a bisa China ta un ehèmpel. So China tin kòntròl riba henter China. Juist. Te men, Aunke, sí. anto anke tin miles di chines ta purba di sali afó, ta p'esei nan ta bai rònt mundu. Sí, sí, sí. Pero tin hopi den ainda. Awo, Sí. juist, awo ki ta pasa? Tur, loke se bisa wa, tur parti di mundu tin un pida ku ta sosodé. Pero tur ta testnan i despues e ta trese tur ko huntu forma e marka dje bestia mes mes. Bo mane ke men di ora boso esei mes Sherwin tiene ta bisa mane aya ku ta pasa na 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 Israel. Nan mane mi ta wòri ku e koe aki banda. Ai, e kos ta pasa na Europa, na Caribe, ai nos ta paga cash. Wak, e, e tur e konan ta bin sera bira un ko. Bo mane ke men no regociha. Por eso hende bisa, ora bo bisiña su kas ta na kandela, kuminsa muba di bo ta bin. No ta berdad? Ok, dus e ora ei China no ta e e e ke men di den e profesia aki di Revelashon diestres, pero si e ta parti di tur lokual ku ta tuma lugá. Ok, e ta Racha bo kas ku tsunami, pasobra Sí. kandela e ta yega. E ta yega, juist, juist, juist. Tremendo. Bueno, ah, nos a bisa Revelashon dieskuater, toch? Pasobra nos ta wak pa kousa di su nòmber. Ok, laat nos lesa versíkulo kuater i sinku. Hermana, sa ku ta Glenn òf ta Ruth? Nen wak kuantu ora tin pa nos por kana den e ora. Ok, Ok, mi nos ta dal bai. E ta bisa, Esakinan ta esnan ku no a wòrdu kontaminá ku muhé, pasobra nan a tene nan mes bírgen. Juist. Esakinan ta esnan ku ta sigui e lamchi unda ku e bai. Esakinan a wòrdu kumprá for di entre hende komo e promé frutanan pa Dios i pa e lamchi. Juist, tremendo. Dus esaki ta esnan ku ta sigui e lamchi unda ku e bai. Verdad? Hopi bunita. Unda ku e bai. No? Nan no a wòrdu kontaminá ku poder. Anto laat mi bai djis n'esaki. Ai, ai, ai. Stop e share, anto bai n'esaki. Mane ku a bai. Ok, tremendo. Dus, mi, e si, ke men di, ke men, e ora ei nos ta wòrdu kou, um, persiguí pa kousa di su nòmber, ke men di kousa di su karakter. Anto, biyendo bèk, Hudas no a permití Dios transform'é. Skucha bon, kanando ku Hesus, pero e no a wòrdu transformá. Anto, mi pregunta na ruman ta e, Hesus tabata tin un profesia ku ta bai kumpli den su tempu? E tabata apuntá nan na e final di e profesia di su bida ke tin ku bai muri. Ke men Hesus tabata duna nan urgensia riba e e asuntu. Urgensia ku bo tin ku yega na un standarte so, mi ta bai muri, e dia ta bai yega, e ta yegando, mi tempu ta kabando. Bo a alkansá e karakter ei, Hudas? Anto, mi rumannan stimá, Hudas uiteindelijk, bo ta kòrda ki Hesus a bis'é, Mi amigu, hasi loke bo tin di hasi. Mi sa si rumannan para ketu riba dje. Promé e keda el a laba su pia. El a traha ku Hudas. El a dun'é oportunidat. Hudas di, No, pakiko nos a gasta tur e perfume? Nos por a usa e koi pa parti semper hende pober. Anto e teksto ta bisa, No pasobra hende pober tabata import'é, ma pasobra e tabata un ladron. Ke men Dios a keda traha kuné, traha kuné, traha kuné, traha kuné, te na un momento ku Hesus di, Hasi loke bo tin ku hasi. Ki ruman ta pensa dje pidi? Kon Hesus ta traha ku nos awe? I e por yega un kaminda ku ta bisa bo, Hasi koko bo tin ku hasi numa. Kiko i ta nifiká? Ya, si nos no kibra entregá, anto e ora ei nos kurason ta gewoon keda será duru, nos ta keda manera Hudas, anto nos lo bai pèrdí. Ya. Hasi loke bo tin ku hasi. Mira un mic mas abri, sera bek away. Hasi loke bo tin ku hasi. Juist? En bai na un parti hopi importante. Ok, e ta bisa kinan. Um, tur e disipelnan, net kos troba mi, tabatin un, tabatin fayonan serio. Anto Hesus a yama nan na su servisio. Ke men wak? Ora Huda, ora Hesus a yama Hudas, Pedro, Juan, Mateo, e, e tabata sa di nan karakter, toch? E tabata sa ku no, e gai neki nan falta hopi transformashon. E ta sa. Pero e ta pens'é el a kere sin yama nan. El a traha ku tur hende ku malu manera nan ta. Pero e ta bisa bo even John, ke men asta Juan ku nos a lesa di dje, ok, ku a haña e transformashon, a wòrdu moldeá di e karakter di Hesus, nos a les'é, e ta bisa asta e ku tabata esun mas serka asosiá, ah, ku esun mansu i humilde ei, asta e no tabata tin e karakter manera di shelu na prinsipio. Bo a ke? Enton ta bisa kinan, all the disciple had serious faults. Awe nos ta disipelnan di Hesus? Nos tambe tin fayonan serio ku nos. Gran Dios sa tòg? Dios sa. Pero wak ta bisa, Jesus den e buki di Deseado, Jesus a reprendé su disipelnan, el a spierta nan i a pone nan na atenshon. E ta bisa, Pero Juan i su rumannan no a bandon'é, nan a skohe Hesus sabiendo no no importa e reprenshonnan. E ta bisa, The Savior did not, e Salbador no a hala su mes for di nan pasobra nan tin debilidat i eror, pero e ta bisa el a kontinuá te na final pa pa kompartí su pruebanan i pa nan por siña e lèsnan di bida. Anto wak e ta bisa abou, Dor di kontemplá Kristu, nan por wòrdu transformá den karakter. Anto wak kon Pablo ta pone atrobe, Dos Korintianan 12, 9, I el a bisa mi, Mi grasia ta basta pa bo, pasobra mi poder ta wòrdu hasi perfekto den debilidat. Ya, mi ruman stimá, ke men den e debilidat ku Dios a yama nos den dje. Malu, malu, malu manera bo ta, bo ta kiko, bo ta tòrnu, bo ta, manera bo ta ei, Dios ta yama bo. Anto awor e e e e ah, e poder ta ku awor Dios ta bai transformá nos malu manera nos ta ei, e ta bai kambia nos den un otro kriatura, den un kriatura nobo. No hende ke ta kue e outo batí ei saka tur su sla, ah, pleistre koi, spuite koi, esei nobo nobo. Bo sa? Bo sa ku te outo tur di dal ku a bin fe Merka ei, ah, machiká dilanti te ta kore bunito asina, bo sa, bo no ta sa ke ta di dal. Man Steven, mi, mi ta mira un mesa shushi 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 ku bo a laga pafó. Aha. Anto ora bo ta kuminsá, bo tin kuminsá limpi'é. Bo a kuminsá limpi'é, Yes. ta bira limpi mesora. No, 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 no. Di mi e paña ta yena ku stòf. Bo tin ku bai hau e paña bo e kranchi, bin bèk kuné. No bene? Ta al final e mesa ta lombra. Bo ta bisa, e, e awor si bo ke sinta kome riba dje. Hm, promé si, ah, bo tin rel di dje. Pero ta asina e ta. Dios ta yama nos malu asina, pero nos no por keda asina. Nos tin ku, dor di kontemplá, became transformed in character, wòrdu transformá den karakter. Tremendo! Tremendo, tremendo. Ok, te asina leu ki ruman ta pensa, e otro rumannan. Mi a tende mi un hende papia, nan a skucha e otro rumannan tambe promé ku mi kontinuá. Ki e otro rumannan ta pensa dje asuntu? Tin un urgensia riba e asuntu, e marka dje bestia na kaminda, pero djai banda nos ta mira ku nos no por wòrdu transladá sin wòrdu transformá promé. Ok? Stephen, despensa mi tòg un ratu, tin un kámara habrí, anto si por wòrdu será. Tin un kámara habrí. El a sera, el a sera. Ah, el a sera, el a sera, el a sera. Tremendo. Ok, wak ta bisa, The Savior knew the character of the man who he had chosen. Dus e Salbador tabata sa e karakter di e hende ku el a skohe, esnan ku el a skohe. Tur nan weaknesses i erornan, ke men tur debilidat i eror tabata ta habrí p'e. Konosé Pedro zuiver zuiver. Pa, Pablo, esei a bin despues. Mateo, ma, kon yama e otro atrobe? E tur, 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 e ta Andrew, tur, e tabata sa. Ha? Anto e ta bisa, He knew the perils through which they must pass. E tabata sa den kiko nan tin ku bai pasa, e responsabilidatnan ku ta tin ku wòrdu poné riba nan. Ha? Anto su kurason eigenlijk tabata tin nan ku esnan ku el a skohe. E ta bisa el a bai ku nan riba e montaña, riba e seru, ha, serka di e e laman di Galilea. I el a pasa henter un anochi den orashon pa nan, miéntras ku nan tabata drumi na e pia dje e seru. Ah, with the first light, ah, segun e promé lus di solo tabata bini riba nan. E ta bisa, For he had something of importance to communicate to them. E ta tin algu importante pa komuniká ku nan. Anto ta bisa ki nan Dios ta tuma hende manera nan ta. Ok? With the human elements in their, ku e elementonan humano den nan karakter, i ta train nan pa su servisio. If they will be disciplined and learn of, of him, kan si nan wòrdu disipliná òf permití pa wòrdu disipliná, nos permití pa wòrdu disipliná i siña for di dje, They are not chosen because they are perfect. A mire, nos no ta wòrdu skohí pasobra nos ta perfekto, but notwithstanding their imperfections, ah, pero apesar di nan imperfekshonnan, that through the knowledge and practice of the truth, ah, dor di e, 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 e Konosementu i práktika di e bèrdat, through the grace of Christ, dor e grasia di Kristu, they may become transformed into His image. Ate koi e marka, e image of the beast, image of God. Image of God. Wak e kontraste bo, mi rumannan stimá. Ke men Dios ta train nos pa wòrdu transformá den Su imágen. Manera tabata den Génesis un 26 bin ariba, El a krea nos den Su imágen i semehansa, ei e ke hiba nos bèk promé ku e serada di aprobashon. Urgensia riba e asuntu, mi rumannan. Urgensia riba e asuntu. Ke men? Hudas. Hesus a bis'é, Mi amigu, hasi koko bo tin ku hasi, hasié purá. Bai numa, bo ya, bo no ta bai kambia mas tòg. Pero tanten promé ku esei e tabata traha kuné si. E tabata traha ku Pedro, ku Juan tambe, sòri, Juan. Juan a permití Hesus pas'é dor di e pruebanan ei i wòrdu transformá. Oke, tin ruman ku ke les'é loke tin riba pantaya aki? Hmm? Pero su, su carácter fue desenmascarado al mundo con un propósito. Mhm. Había de servir de advertencia a todos los que, como él, hubiesen de traicionar cometidos sagrados. Yes, bo aki ke men, ora ku Hesus bini e brio, e lus ta eksponé piká, e ta destruí uiteindelijk piká. Bo aki e no por, e no por ke lus. Ta p'esei e e karakter ta wòrdu desmaskará. Oke? Mundu lo sa. P'esei nos ta den un huisio investigador. Pasobra ta pa e mundu sa uiteindelijk ken ta ken. Bo wak e? Ken ta ken? No pa Dios, Dios sa kaba ken ta ken. Boso wak, ku nos bai bek, Dios no mester un huisio investigador. Wak e? So e ta bisa, nos ta lesa awe, a teki, e ta bisa, all, e ta bisa, the Savior knew the character of men whom he had chosen, all their weaknesses and errors were open before him. Ke men ta sa? E sa tur kos. E mester wis investigador pa investigá Hudas su karakter, investigá Juan su karakter. E no tin mester. Pero ta pa nos awe bo bisa, e e, Hudas a bai pèrdí. Ta kon Dios, no, Dios no ta amor, paso dikon Dios por laga Hudas bai pèrdí? No, no, no. E ta mustra bo, ey, ma traha ku Hudas. Wak esei ta e investigashon, e ta pa nos. Ey, ma traha ku Hudas. Right? Pero Hudas no a permití mi amor transform'é. Right? Pasobra dikon? E ta bisa by beholding Christ they be, they become transformed in character. E, e no a kontemplá mi te p'e wòrdu transformá. E ta tin su interes riba otro kos. Bo a ke? Pero su karakter fue desenmascarado al mundo con un propósito. Ke men? Dios no a pone Hudas den pitcher pa nos por bisa e e ay no Hudas ta mal hende Hudas no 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 el a pone den pitcher pa nos por siña fo'i dje. Un homber Amen. ke tabata stima e kier a salba pero e homber ei su advertencianan e reprensionnan di Hesus no a sirbié. Wak e? No a sirbié. Tremendo, tremendo. Mm, esei e wis investigador ta ei. Ta p'esei Pedro ta bisa, Mi ta kla pa rekordá boso e kosnan aki, dos Pedro un 12, maske boso sa di nan kaba. Tio no sa nan. No ta bèrdat? Pero, e ta mene ku nos un sa. E ta bisa, I a wòrdu stablesé den e bèrdat presente, e bèrdat ku boso tin awor. A Tegenwoordige waarheid, tur idioma. Menko, esei Dios ke stablesé no. Mi bula esaki. A A De wak ku ta pone, It will be well for us to spend a thoughtful hour each day. E lo ta bon pa nos pasa un ora kada dia, a den kontemplashon di e bida di Kristu. E ta bisa bo, We shall take it, nos lo tuma esaki Pu nos mester tuma esaki punta pa punta, dus point by point, ke men di si, punta pa punta, of punto, punto pa punto, en let i laga nos imaginashon gara kada esena, espesialmente kiko? Esenanan final. Ke men di mientras ke mundu ta den su dòler of su euro digital, kiko nos tin ku hasi? Souiso nos mester sa ki ta pasa rondó i nos, pero kiko ta nos trabou mayor? So kora bon, ta karakter ta e kos ku ta bai determiná na final, eh. Ke men si ta karakter ta loke ta bai determiná na final, anto yo di kiko mi mester sòru pa mi? Ah, mi sa si ruman ta mir'é. Sí, traha riba e karakter, prepará. Ya. Anto mi ta bisa tambe ora ku nos ta asina ei pasó tambe ora ku nos si ku nos ta trese evangelio si nos mes no a a wòrdu di kambiá transformá pa e evangelio kon nos ta kere nos a bei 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 alkansá e hendenan pasobra spiritu santu no ta biba awor ei den nos. No, juist. Anto te nos tin mester pa hasi obra. Obra den ta otro, no ta riba no meno ta bai hasié. No mester dje Spiritu Santu, porque Spiritu Santu no ta den nos manera bo di hermana. Problema. Ke men, den e esenanan final, nos ta mirando nos ta yegando, ah, nos ta mirando nos ta aserkando e final di historia dje mundu aki, anto Dios su yamada na nos ta kontemplá mi mas. Se ora ta bay yega. Anto ta bisa Judas tabata tin naturalmente un amor profundo pa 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 placa. E ta bisa but he had not always been corrupt enough to do such a deed as this. Ke men e no tabata e ta tin amor pa e placa pero wak ainda Hesus por a traha kuné. Entonces e no a yega na e e punto Kaminda ain lo e lo a bai traishoná Hesus. A mira dikon Hesus a bisa esun ku dòp e pan sam sam ku mi, etsetera, etsetera. Ta pa Hudas ainda bisa e e no, yo mi hasi kòki ho. No, no, no pensa mi. Bo aki dus ainda E ta tin un, nan bisa net na rante tabata ta, serado di su aprobashon. Pero ta bisa, he had fostered the evil spirit of, ke men di el, el a, el a sigui fortalesé e spiritu malu di avarisia, te ora ku el a bira un motibu, of sorry, algu ku ta tuma over di su bida. E ta bisa e amor pa mamon a sobrepasá eur e amor pa Cristo. E ta bisa through becoming the slave of the one vice. E ta bira e. Esklabo awor di e bisio. Anto el a duna su mes na Satanas to be driven to any length in sin. Awor el a bai mes mes den piká. Ke mi a tin fásil, mi rumannan stimá. Anto kinan mi kier pa nos por kana yega na final. Sí, sí, tin un parti ku mi ke mustra promé. Nos kana yega na final. Wak ke ta bisa kinan. The Savior read the heart of Judas. E Salbador a lesa e kurason di Hudas. He knew the depth of iniquity to which unless delivered by the grace of God, Judas will sink. El a mira unda e ta bai. E ta bisa, In connection with this man with himself, he placed him where he might day by day be brought into contact with the outflowing of his own unselfish love. Kuma el a hiba, el a pone Hudas den un, den un, laga nos bisa, den un, un kaminda, kaminda Hudas por kontempl'é i wòrdu transformá. E ta bisa, If, es ke men si e lo habri su kurason pa Kristu, e grasia divino lo kita tur e egoismo di diabel ei for dje. And even Hudas might become a subject of the kingdom of God. Ke men, si lo e permití, habri su kurason pa Kristu, lo e bira un, nan a bisa un yu di reino. Nan a bis'é. Anto wak e ta bisa kinan. Kiko Beibel bisa nos? Juan diesdos kuater, Ma Hudas Iskariot, un di su disipelnan, ke ta bisa kinan? Ki rumannan ta mira di highlight na hel? Ha? Ke ta tin di Intenshon. In, Intenshon. Ok, pregunta. Intenshon ta un e, wak, ora mi tin intenshon di hasi algu, mi por kambia? Ainda? Sí. Sí. Pasobra e kon tuma lugá ainda. E ta un intenshon, e ta un pensamentu. Si tin ora bo ta bai, bo tin un kos ta dal den bo mente, eh, un intenshon, un pensamentu. Bo ta sali bai, bo ta bisa, oh, mi sa ku un voorbeeld, eh, na Kòrsou, eh, bon kalor ta hasi. Ta un kos ta dal den bo mente, oh, un Coca-Cola bon friu awor aki, ya bo ta maginé kaba. Coca-Cola ta soda di di friu, un kalor ta kimi fo. Ta bisa, hombre, e koki ta ba bon, hombre. Ora bo hinka man den bo saki kason ta net, mi sa kuantu pe awor aki, vamos bisa tres florin, ora bo hinka bo man ta net tres florin, net un Coca-Cola bon friu. Bo tin intenshon di dale, pero despues bo por kambia di intenshon bisa no, Coca-Cola no ta e kos di mas salú pa mi bebe, mihor mi kumpra un awa di koko. Right? Ainda bo por cambia. Spiritu Santo di bisa bo no, Coca-Cola no, awa y coco. Ok? Dus ainda bo por cambia. Enton wak di bisa Mateo 26 14. E ora ei, un di e diesdosnan cu yama Hudas Iscariot a bai serka e sacerdotenan principal y a puntra, Kico boso kier duna mi, si mi entreg'é na boso? Pregunta e ta. I nan a dun'é trinta moneda di pida di plata, i for di e ora ei e tabata buska un bon oportunidat pa entreg'é. Wak awor. Awor, ora a bira nochi, e tabata sinta na mesa ku e diesdos disipelnan, i ora nan tabata kome, el a bisa nan, Di bèrdat, Hesus a bisa bo, di bèrdat mi ta bisa boso ku un di boso lo traishoná mi. Keme Hesus a laga nos bisa na modo di bisa, manera nos ta bisa awe, el a tira un puña. Ah, el a tira un puño, el a tira un kos den laria ei. Pasobra e sa bon bon, el a resa kurason di Hudas, e sa ke ta bai hasi. El a tir'é den laria. Anto, pasobra en, en, en tabata ke pa e restunan bai wak Hudas ku kiko ku papi. No, el a tir'é den laria, pasobra e sa ku Hudas si por fang'é. Pasobra ata Hudas a bai, Hudas di, Kiko boso duna mi si mi entreg'é na bo? Kende Hudas sa ke ta bai hasi, tòg? Oke, versíkulo bintidos, I masha tristu mes, kada un di nan a kuminsá puntra, No ta ami tòg, Señor? El a kontestá i el a bisa, Esun ku hinka su man huntu ku mi den e kònchi ta esun ku lo traishoná mi. El a duna nan un tip. Versíkulo bintikuater, E yu di hende mester bai. Oye, lo kuminsá papia dje fin, manera ta pará skibí di dje, ma ai di e hòmber ei, dor di kende e ken e yu di hende lo wòrdu traishoná. Lo tabata bon si e hòmber ei no a nanse nunka. I wak awor. E ta bisa, wak Hesus awor, Hesus no, wak Hudas awor tin e eskrúpulo di puntra. Wak e wak e ta bisa. I Hudas i Hudas kende a traishon'é, òf mihó bisa, e ta e ta skibí asina pasobra ta e hasié, pero den e e momento ei e tabata futuro ainda, tin ku bay sosodé. E no a traishon'é ainda. Mi ke men di te na final, eh. El a traishon'é kaba si den un sentido ku ya el a bay pidi sèn òf pidi algu pa entreg'é. El a kontestá i a bisa, No ta ami tòg, Rabi? Anto wak Hesus a bis'é. Ke Hesus a bis'é, ruman? Wak un kontesta di Hesus aki. Ke el a bis'é? Bo mes a bisa esei. Ok. Hesus ta manera, ok, ta bo di un ta bo tòg. Ta bo mes di, ok. Ah, pasobra e sa tòg, tur dos sa bon bon ke ta, ke tur dos ta bezig kuné. Abo. Ma e koki ta vervelend, mi ruman. Dios ta mustra nos awe nos karakter, El a mustra Hudas su karakter. Pero tòg nos a bisa, Señor, un ta mi tòg. Wak-e? En Dios a mustra awe koe pretu riba blanku, duidelijk, duidelijk, ku ta bo. Asina bo ta. Pero nos ta puntra Señor, pero un ta mi tòg? Mi ta asina tòg? Te ta mustra bo? Te ta mustra mi awe, mi ruman stima. Men awe Dios ta revelá na nos nos karakter, mi rumannan, duidelijk, duidelijk. Tambe bo mester sa ku bo ta kambia, si. E pregunta ta, kiko Dios a mustra nos awe den nos karakternan? Duidelijk, duidelijk. Wak e ta bisa ei. Ainda Hudas por a repentí den pitu, wak e? Den pitu. Juan diestres dos, wak awor, esaki sí, akinan su karera kaba. I durante di e sena, ora ku e no a aseptá e ko, i ta hasi manera e ko keda bon bon. Wak e awor. Ora diabel ya kaba a hinka den kurason di Hudas Iskariot, yu hòmber di Simon, pa traishon'é, el a hink'é. Pero Hesus por libr'é ainda. Wak awor. E ta bisa, Little before the Passover, djis promé ku Passover, Hudas had renewed his contract with the priest. Kuantu ratu? Ke men djis promé ku e pasu, ke el a hasi? El a renobá su kontrakto ku e saserdotenan. Tuchi palabra, renobá, ke men ainda e por a kambia. Sí, e ta bisa to deliver Jesus into their hand. Then it was arranged that the Savior should be taken one of his resorts for medicine. Dus e ta bai na e hòfi pa bai hasi orashon. Na e, e ta bisa, ok, wak e ta bisa, since the feast at the house of Simon. E ta bisa, foi de tempu na e, e, e fiesta di e kas di Simon. Wak e ta bisa, Judas had the opportunity to reflect upon the deed which he had covenant to perform. Wak e? Fe de tempu e por a reflekshoná mane e e mi ta bay hasi. E ta bisa, But his purpose was unchanged, su propósito no a kambia, for 30 pieces of silver, price of a slave, he sold the Lord of glory to, ah, dus el a bende Hesus na igonomia i morto. Kela en wak. Esi, mi ta bay termina akinan. Mi a hasié largu mas. Juan diestres bintiseis, e ta bisa, E ora Hesus a kontestá, Esun ku mi duna e pida pan ku mi dòp, esei t'e. Asina anto, ora ku el a dòp e pida pan, el a kohe dun'é duna Hudas, yu hòmber di Simon Iskariot. I despues ku Hudas a tuma e pida pan, ke a pasa kuné? Pregunta, Ke a pasa kuné? Diabel drent'é. Kla. Esaki tabata final dan. E no por bira mas. Anto ki Hesus a bis'é? Bai hasi loke bo tin bai hasi, amigu. Loke bo tin di hasi, hasié lihé. Wak versíkulo 30. I asina despues di a tuma e pida pan, el a sali bai. Bo aki? I tabata anochi. Bo aki? Hesus di. Mi. E anochi ta yega ora ku niun hende no por traha mas. Hesus di, E dia no ta diesdos ora tin? Sí. Pero tanten ku ta di dia por traha. Pero e anochi ta yega ora ku niun hende, ora ku no por traha mas. Anto ki ora tabata ta ora Hudas a sali bai? Anochi. Anochi. Dus por ta traha mas? No. No. Tanten ku ta di dia por a traha ku e karakter di Hudas. Mi por puntra algu? Sí. Ora ku Hesus a bis'é, ora ku e diabel drent'é, anto lo Hesus a bis'é, Bai hasi loke bo tin bai hasi lié. Ta ku ken e tabata papia? Ku Hudas mes òf e diabel den Hudas? Esei ta un pregunta ku a, a, ya, a bini ariba. Ok, ki rumannan ta pensa? Ken e tabata? Por, por bisa algo? Sí, ya. El a, e tabata papia ku Hudas mes, pasobra ta Hudas a karisiá e piká, ninga di kontemplá i bira manera Hesus i wòrdu transformá. Awor, tanten ku ta di dia, nos por traha. Ya. Ora ku ta anochi niun hende no por traha mas. Kiko esei ta nifiká? Esei ta nifiká ku di dia e solo ta bria, tin klaridat, ta nifiká e presensia di e Spiritu Santu di Dios ta luchando ketu bai ku nos, pa nos por hasi kiko? Arepentí i kombertí. Awe, buska un reforma i un reavivamiento. Pidi Hesus pa transformá nos. Pero ora anochi a sera, kiko esei a nifiká? Ku e Spiritu Santu a bandon'é, pasobra diabel no por drenta kaminda Hesus ta. No. E por bati na e porta, pero ora Hesus bisa, Sí, ta kende ei? Meneer tin ku kore limpi bai. Pero den e kaso aki e Spiritu Santu a bandoná. Esei ta e elemento klave di e asuntu. E Spiritu di Dios ku ta representá Hesus a bandoná Hudas because he went through the point of no return. El a pasa e e grens kaminda e no por a bira bèk. Pasobra muchu Hesus a papia kuné Tur e ratunan promé, e ta tin chèns ainda den pitu, manera bo a bisa, Steven. Pero e kos ta, kon ami ta awe? Kon mi mes promé ku tur otro hende, den ki fase di mi desaroyo bida kristian mi ta? Mi ta bezig ta rekonosé ku di bèrdat tin un traidor den mi? Mi ta bezig ta rekonosé ku bèrdat mi gusta kos? Ku di bèrdat mi stima plaka, ku semper mi tin un plan banda di e plan ku Hesus tin pa mi bida. Mi ta bezig ta rekonosé e koi? Òf mi ta sigui padilanti pensando manera Hudas, No, mi ta entreg'é, e ta bai defendé su mes. Anto esei ta e, komo ta nos ta yam'é? Esei ta e mentalidat di Satanas. El a bisa Eva, Kome. El a kome dilanti di Eva pa Eva mira su testimonio anto ke ta na bida ainda. Ku otro palabra, peka numa i wòrdu salbá. E koi, e koi no ta konta pa Hesus. Di bèrdat awe, rumannan, e enemigu ta buska e buraku den e fundeshi. E kos chikitu ku nos ta gusta, ku nos no ke laga bai. Anto ora ke ora ku nos sigui karisiá e koi ke drenta eiden, nos ta den, no tin chèns mas. Ami ke pidi Dios yuda mi ku tur mi debilidatnan, pa mi por bandoná nan, pasobra apesar ku mi nos por ta manera Juan yu di dònder, pero nos mester rekonosé nos kondishon i pone nos kabes riba e pechu di Hesus. Dios yuda nos, mi rumannan. Amen, amen. Bo sa kiko ta mas duele? Amen. Ku a na final ora ku Hudas a kore bin duna nan e sèn bèk. Wak e ta bisa kinan. Mateo 27, Anto el a mira ku el a wòrdu kondená, su konsensia a remordé. Mateo 27, 3, I el a debolbé e 30 pida di platanan na e saserdotenan prinsipal. i na e ansianonan, bisando, Mi a peka dor di traishoná sangre inosente. Ma ki nan a bis'é? Ma nan a bis'é, Kiko nos tin ku nes? Esei ta bo asuntu. I el a tira e pida platanan den e santuario i el a sali bai. El a bai i a horka su kurpa. Wak, despues nos a yega manera bo bisa bo na un punto ku nos no ta bira mas. Anto i nanan diablo ta bai laga bo. Anto ora bo ta mira bo kondishon. Siendo ku Dios ta mustra bo kondishon pa bo kambia, mi kambia. Pero ta yega un kaminda ku diablo sa bo no por bira, spiritu a bandona bo kaba. Anto bo ta bisa, e bo ta hala atras, bisa wak bo yo. Bo bo ke kambia. Den pita bo despues di e e e ku bo ku bo aprobashon a sera. Bo nos ke kambia, ta lat. Wak el a bisa? Nan a bisa e ki nos tin kunes. Ta bo asuntu esei. Promé nan ta ta masha amigu me kuné. Bon, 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 nos ta na bo sèn, kiko? Tòrnu. Pero despues, hala nan ta halaga bo kai manera patia bèrdè. E diabel no ta hasi wega, ruman. E no ta hasi wega. Mir'é, anto kina ta bisa, en bes di kana den den e lus, deseado de toda la gente, Hudas a skohe pa retené su defektonan. Deseonan malu, ah, revenge, ke men di vengansa, ah, pashon di vengansa, ah, pensamentunan malu tabata wòrdu karisiá te ora, aki Satanas no ta tin full control, pero te ora ku Satanas a haña full control di dje, Hudas a bira representativo di e enemigu di Kristu. Wak kiko aki? E men di tin be un hende diabel ta bo sa diabel por hasi do tre pida kos den nos bida, kansa nos men, tenta nos kiko, drenta bula sali pasobra Cristo no t'ei. Pero ainda e misericordia e speransa t'ei. Manera tabata pa Hudas. Pero ta yega un kaminda ku nos ta skohe pa retené e karakter malu aki ku uiteindelijk diabel por bin tuma full control di nos. Esei ta e point of no return. Wak mi ruman stima asina ta ku e ta e ta e ta si e ta bis'é tambe di e parti aki, pero mi ta bai ku'é. No, la mi, la mi, ay no, mi a misera aki nan. Si no, mi ta bai kuenta e tema. E ta bisa, Judas had the same opportunities as had the other disciples. Ke ta tin? Mes un oportunidad. Bisa, no, pero Judas, ke, no, mes, mes, mes un oportunidad. E ta bisa, he listened to the same precious lesson. El a lesa, el a skucha na e mes un lèsnan. But, pero, the practice of the truth, e práktikanan di e bèrdat ku Kristu ta rekerí, a, was at, e tabata diferente for di su propósito i deseonan di Hudas. And he would not yield, e no ta keda someté na e idea, na su ideanan, na, na, na medida ku e por risibí e sabiduria di shelu. Nos a mira un kos, mi rumannan, ke men, e, e, ke men Hudas no ta tin pakiki bai pèrdí. No ta tin. So Dios a dun'é tur oportunidat, menko ku Juan, menko ku Pedro, menko ku tur, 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 awe nos tur tin e mesun oportunidat. Pero tòg, si nos skohe pa retené, anto e diabel ta bai tuma full control di nos. Cruel. Glenda, anto nos ta bai sera. Ta net e ko ku mi tabata bai bisa, anto bo a bin kuné pasobra ta bèrdat, o despues ku nos a sa tur e bèrdat, meskos ku Hudas tabata huntu ku Hesus, nos sa, nos a haña mesun lès, nos sa tur e bèrdat, anto Sabiendo esei, anto ainda hasi maldat, skohe pa retené malu, anto e ora ei, ya, esei ta nos mesun eskoho. Pero e no laga demoño gaña nos ora ku nos no tabata sa ainda, ku nos tabata nominal, pero awor ku nos a sa e bèrdat, nos tin eskoho. Juist. No ta tin, no ta tin esküs. Mi por bai lesa tur e koni, pero no ta tin esküs mas. E ta tin mesun oportunidat El a yega einan. Anto ya, e ta bisa bo la yega na un kaminda ku no tabata tin mas remedi pa Hudas eigenlijk akinanan. Ok? Dus ya, oye ta hopi hufelo, hopi hufelo. Ok, nos e ora ei, mi sa si ta tin pregunta, kontesta, pregunta, pa nos por bai sera. Si no tin, ban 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 pidi aki, pordona mi, djis mi laga mi lesa e pidi aki. Judas saw that his El a mira ku su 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 ya su sklamashon tabata en vano. And he rushed from the hall exclaiming, It is too late! It is too late! He felt that he could not live to see Jesus crucified, and in despair went out and hanged himself. Ke el a grita? It is too late, it is too late. El a mira caba cu ta demasiado laat, no por haci nada mas. Diabel di cu ni un cos bo por haci, mata bo curpa. Cla, nada mas. Wak e? Laga nos reza. Tata di amor, awe merdia, mehinta, Señor, nos ta pidi bo, Señor, pa bo por yuda nos. E matutina a hiba nos te akinan awe na komprondé un parti, Señor, nos a studia un parti di e lès awe, mustrando Hudas ku e ta tin e mes, mes, mesun oportunidat ku tur sobrá disipel. Ata Juan a kambia, ata Pedro a permití abo transform'é, ta dikon e no? Pero Señor ba stim'é i dun'é mesun oportunidat. Awe menko, Bo ta stima nos kada un. Hesus a bin pa entregá su bida pa ken ku kere den dje no bai pèrdí. Pero hopi be nos no ke e Yu, nos no ke Hesus pa nos tin bida. Apesar ku nos ta skrudriñá e Skrituranan, pasobra nos ta kere ku ta den nan tin bida, ma e Yu mes, e lus mes a bin mundu, pero el a wòrdu rechasá. Pero e punto ta, Señor, hopi be nos no ke bin den lus, pasobra ta eksponé nos karakter malu, nos pikánan. Ma yuda nos, Tata di amor, ku nos por permití Hesus transformá nos, nos someté bou di dje ku ta nos kabes. Pa asina ei, Señor, ora ku e tempu yega na final, nos por tin e nòmber di Abo, o Tata, i di e Yu, i no di e bestia. Nos no ke tin e nòmber dje bestia ni su number, sino nos ke tin Bo nòmber. Apesar ku nos lo wòrdu persiguí, nos sabi ku na final, Rekompensa ta spera nos, un kurpa nobo, transformá, i un siudat nobo, kual ta Jerusalèm nobo. Danki, o Tata di amor, benshoná tur ruman online aki i yuda nos en bèrdat pa traha riba nos salbashon ku temor i temblamentu. Ta nos pidimentu awe, Tata, den e nòmber di Hesus. Amen. Amen. Amen.